Tenda saya. Gua perkosa bunting lu. Janda begini cakepnya. Cuma janda murah 2.000 ayu, cenggoh ayu lah. Kesel, punya mantu remjadah, memain kagak apa kagak. Anak tolol semua. Apa dok, kenal lu gua dok? Janda, cakep. Janda gua. Lagi siapa yang ngomong sama abang? Mana abang? Perempuan lu gua abang. Perempuan. Begini cakepnya. Perempuan? Iya. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung bangok begini aja. Nih dok. Kenapa? Ini sebenarnya siapa sih? Gua sama Saman dok gua. Perempuan atuh? Perempuan. Ih, no perempuan banyak no. No perempuan masih nonton banyak no. Iya. Dadanya nonjol 2 biji. Ini kempes bagaimana disebut perempuan? Tuh, ada yang ngajak pengen ente gua ruhok di bawah dok nih. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada 3. Dan lebih 1. Lebihnya panjang amat. Dukunnya bego, pokoknya potong. Mari saya yang motong. Aduh mati lu yang motong mah. Punya anak lo gua 3. Siapa punya anak? Gua. Beranaknya dari mana? Di sini doang masih ada bebokong. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Mau ke motor Vespa gua. Anak gua do 3. Ini perempuan laki ya? Perempuan. Oh perempuan. Yang siapa namanya? Mas Aman. Iya. Kenal dok? Mas Aman ya? Iya. Ih, mak ini matanya ada 4. Mana mata? Itu? Ini bukannya mata. Apa tuh? Lato-lato. Ini udah lama nggak ketemu, ketemu, mak mulutnya kuncup amat. Emang gua bawa ayam. Mulut lancip. Mulut gua. Nih dok. Iya, iya. Gua punya anak 3. Oh, tadi 4, sekarang 3. Siapa yang ngomong 4? 3. Oh, 3. Punya mantu 1. Mantu 1. Lu kenal mantu gua? Siapa? Maing. Maing. Iya, itu mantu gua. Yang mana orangnya? Di masih lu nggak kenal. Maing yang matanya nggak kelihatan. Ada juga Maing itu. Iya, itu Maing mantu gua. Oh, mantu itu. Iya. Jadi? Jadi itu mantu anak gua tuh. Kan nih dengerin nih. Iya, ini dengerin. Kan mertuanya ke dia. Nah. Mantunya gua. Nah. Nih, mertuanya siapa? Nih, dengerin apa? Nih, mertuanya dia, gua. Nah. Mantunya Ismail sebenarnya. Ye. Oh, amat lu. Nih, mantunya gua. Nah, mantu siapa, Mak? Si Maing mertuanya. Beda benerin. Mak punya mantu. Punya mantu. Namanya siapa? Maing. Tuh, mantu emak. Bener ya? Iya. Jangan gua mantunya, mertuanya si Maing, salah ya? Salah. Gua tolol amat gua. Nih punya anak dok. Punya anak. Tinggal 2 di sini. Ini tinggal 2? Iya. Siapa-siapa? Si Rintik dok. Laki perempuan? Perempuan stres dok. Diajak kondangan dok, makan nggak makan kue dok. Habis makan apa? Nyolongin bangku 4, 4. Oh, si Rintik yang perempuan? Iya. Yang kecil mungil? Ini gede tolol. Tuh yang kedua. Anak emak si Rintik namanya gede tolol. Iya, iya. Iya. Di situ rumah. Ya, ibu bukan Amsir, Mas. Bukan ya? Itu yang itu dok. Yang bontot tuh, si Rogaya, anak gua, kan si Maing. Yang bontot? Iya. Oh. Kadang-kadang tuh sekarang Maya si Maing ke kemana, mantu kemana. Rumah datang ke rumah gua, bagaimana orang tua sehat apa kagak? Waduh. Ya, tuh dok. Waduh. Ada yang mau nggak? Si Rogaya ini. Datang lagi. Terima kasih Neng Bontot sama Neng Bohai. Alhamdulillah. Girang amat kelihatannya. Dibagi duit dong gua. Oh, dibagi duit. Ya, mau Neng Bohai, mau Neng Bontot. Banyak juga itu, Mak. Alhamdulillah, Dok. Buat beli kain putih itu. Hah? Dia mau gua mati. Kain putih buat bikin celana, baju. Oh, kali gua mati. Alhamdulillah ya. Iya. Iya, terima kasih. Dasar janda ya. Dasar janda. Iya, kasihan orang. Tuh, waduh, benar. Dikasih lagi tuh. Waduh, banyak. Banyak. Waduh. Terima kasih abang. Iya. Supaya dapat rezeki banyak lagi. Iya benar. Alhamdulillah. Buat beli kembang, menyan. Ih, si Dodo. Kembang mah wangi. Iya. Iya, bukannya apa-apa. Oh. Iya. Gua lagi ngucapin. Iya, bener-bener. Si abang pada sehat panjang umur, Do. Amin, amin. Dasar janda, Do ya. Bener. Waduh. Ya. Iya. Yang ini mah ada ini titipan ini mah, Do. Bener-bener. Iya. Iya, kayaknya memekasi ini. Cih, belum siapa? Si Dodo, Dodo ain. Alhamdulillah bener lah. Bakal besok Senin. Gua mesennya ke setoran. Enggak yayasan mah bekal setoran motor. Dok, lu ngeliat anak gua enggak, Dok? Siapa? Si Rintik. Emang ngapain? Mau manggil, Dok. Lagi mau main kali. Enggak, rumah gua mati lampu. Alah, iya itu. Waduh. Ya, rumah kentut. Lagi tidur kali kentut itu. Iya kali si Rintik. Udah pulang belum? Ini mau dipanggil? Iya. Ya, emang mau ngapain anak lagi main sih? Mau dame. Dame apa? Iya, namanya mau anak, Dok. Iya, mau apa maksudnya? Dok, panggil aja, mau lu panggil, Dok. Panggil. Ih, gua perkosa lu. Nenek-nenek gua perkosa belum mati, belum pergi begini aja. Waduh. Eh! What? Ini dalam amat, wait. What? Mampus. Oh, babi kampung Melayu liwa. Mirip emang. Gua kayak amat tuan. Babi cek cabi. Iya. Waduh. Nenek-nenek diterabak babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma di mana? Siapa ya? Saya. Saya siapa? Anak emak. Rintik ya? Ih, dari mana aja? Dari mana aja? Lah iya. Emang emak nggak tahu? Abis dari pasar. Dari pasar? Iya. Ngapain? Belanja. Belanja apa? Lah di sini mah banyak sayuran, Mak. Belanja buat sayuran. kita makan. Orang emak udah beli sayuran. Emak udah belanja juga. Belanja tadi. Emang emak punya duit? Ih, punya mama. Sayuran tadi emak udah beli. Cesim, bayam, kangkung. Tapi emak nggak beli kol. Nggak beli apaan? Kol. Di mulut kuncup, Mak. Ini ngomong-ngomong turunin berat, Mak. Mari. Dorok ya? Dua. Emang kalau udah pada dorok? Punya gua. Gua dorok. Gua dorok. Mak, itu di bawah kosrak apaan? Tete, tolol. Mana harus tete di bawah? Ini. Ntar kalau saya tete di mana? Sini tinggal gua begini aja. Mak, tetemu udah peot aja. Peot. Emang ini siapa, Mak? Ini anak gua dong. Oh. Si Rintik. Anak emak. Iya. Ah. Eh, lu jangan jauh-jauh. Yuk tuh. Woi, ajak gua yuk. Mak, siapa no? Bewok. Wih, pacar saya. Oh, pacar lu. Ya kan saya janda. Oh, pacarnya itu. Pacar saya, Bang, ngono. Mudah-mudahan dah saya doain biar jadi. Emang abang nggak tahu saya jadi janda? Hah? Emang abang nggak tahu saya jadi janda? Emang lakinya mati? Laki saya mati, Bang. Innalillahi wa Woi, ada woi. Hey. Emang gua gonceng pulang lu biarin. Lah, emang emak, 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 emak. Iya, gua emaknya sih gua tolol amat ya. Woi, emak saya, emak saya. Woi, Sama tolol, siapa? Woi, besi tolol didin ya anak. Kan Nggak emak boleh, saya. nggak boleh sama orang tua mah. Nggak boleh. Kalau orang tua digituin. Oh, iya dah, emak minta maaf. Nih kalau mau juga pakai kromong nih. No, mak, mama mau di sini sama bapak hidung nggak boleh pulang. Gua hidung. Iya, mau bos hidung nggak boleh pulang di sini. Ngapain gua? Suruh pindah ke dangdut tuh besok. Suruh dangdut. Iya mak, bener. Ke dangdut. Suruh pindah ke dangdut. Gua ngelawak di dangdut. Bukan nungguin bubaran udah gotongin panggung. Ini Bukan dia perempuan gua tuh. Bukan suruh ngelawak. Supaya jangan ada apa-apa, emak ntar ditosok mau bangun, emak taruh kukusan dong kayak gonono. Gua di bambu nih. Iya. Begini gua. Aduh. Wah, apa anak aja pakai begini. Nah. Emak bagus. Nah kata biduan lagunya begini. Bagaimana? Janda mana? Janda mana yang palanya botak? Di rambut udah ngacung, Mak. Dikerimbat kemarin gua. Oh, dikerimbat. Siapa dulu namanya? Besok saya kerimbet emak palanya. Mandi Tanjung Pasir saya kerimbet. Mere, sial. Tuh. Duh, duh. Emak sama anak lupa kelepok aja, Mak. Saya bingung ngikutin emak. Mak, Mau apa itu? Pakai dok. Gak usah, udah begitu aja. Gak usah. Iya bagusan begitu. Oh iya dok, kayak artis. Kayak pantat monyet. Mak, saya bingung, Mak. Ih, Salah itu. Oh iya. Ikutin emak nggak kaya-kaya. Emang? Susah aja. Susah. Kan emak katanya tadi saya denger emak ngambil yayasan. Enggak, gua sama perempuan enggak. Nah sekarang begini Mak, kalau emak kagak mau bayar, emak mati angguran. Gua belaga mati. Iya. Dok, Ntar saya nangis. gua belaga mati. Iya. bener. Bener. Aduh, Ntar saya nangis, emang kenapa Bu Rintik? Emak saya mati. gua begini aja ya. di Iya. dalam. Kalau gua mati beneran. Pas kagak tinggal gua di kuburan. Hei. Ya emang emak mau mati, Pak, di kuburan rame. Banyak tukang bakso, banyak tukang mie ayam. Besok dah ajak gua. Masa di dalam kubur tukang bakso? Ini hati Ada, gua. Mak, ada si Sukma, ada si Kuncir di sono. Woi, kita kayak ini goblok. Saya mah begitu saya udah jajalin Mak di sono. Saya pulang lagi kagak betah. Iya, Mak mau nggak ngejajalin Mak? Bingung lagi. Mau gitu bilang. Yang nguruk ya pada naik ke atas ini. Mesti tukang bakso pada muat di gerobak gede-gede begitu. Ada di sono, ada si Sukma, ada si Kuncir. Ini. Saya habis makan mie goreng di sono. Emang lu kembul ongko. Udah aku udah kayak babi begitu. Dia enakan jadi babi duitnya banyak. Alah kalau ketahuan apa gimana digencet tuh. Ih. Ya. Ya. Mak, enteng amat makannya apa? Gua makannya Iya. kerupuk. Waduh, pantesan. Ay, besok Agustus kita balap makan kerupuk. Mau balapnya apa? Balap karung. Lu balap karung ya. Saya balap karung. Yang ntar gua ikat atasnya. Terus? Gua cemplung ke air, mampus lu. Mau nggak sayang sama anak emak. Saya memikirin emak badan saya kurus begini. Udah kan rum. Nggak salah lagi pengen kawin dia, pengen punya laki. Iya. Iya. Sebenarnya do gua kayak kemarin ada yang lancong do. Iya. Gua tolak. Terus? Siapa? Mak. Iya, berondong dong. Waduh. Waduh. Ngelancongin emak. Iya dong. Berondong di warung. Berondong di warung. Itu? Masih perjaka kalau nggak Oh, berondong mah. perjaka. Kan gua liwat nih naik ojek. Anak muda. Anak muda dong. Umurnya berapa? 40. Waduh, sudah gagahnya itu. Jadi gua udah kata gua kalau dia mau gua udah ngadangkrang aja dong. Waduh, kedangkrangan. Terus? Udah begitu dong. Iya. Ngelamar do. Waduh. Dilamarnya do. Iya. Segini do. Waduh. Segini seberapa, Mak? 7.000 do. Ya. Iya. Ini dia, Mak, orangnya. Bukan. Yang ngelamar berondong ini. Salam. Je, ngeblek kali itu mah. Keder kali, Mak, orang. Ih, coba sapi itu. Tukang kredit. Ih, gua mau ngutang kredit gua mah. Bilangin, Mak. Tukang nagih. Nagih. Iya. Bilangin aja. Lu begitu do. Iya. Pas tidur do, umpamanya nikah tuh. Oh. Pas nikah, Iya. Dinjot do gua. Waduh. Gua dinjot gua dulu. Waduh. Pas dinjot do, pantat gua keluar asap do. Waduh. Tetangga ngedarare, rumah Mas Saman kebakaran, laki gua mah begini aja. Motor kehabisan oli. Bener do ya. Eh. Bagaimana mu laki mah do, gua balik sono balik sini. Tuh. Waalaikumsalam. Kang kredit tuh. Mau ngelacongin saya kali, Mak. Orang Bilangin si janda, serintik, lakinya mati. mau gua gonceng pulang lu sial. Nginep di rumah saya deket rumah anak saya di sono dong. Tapi udah nggak diterima. Apa dia bilang? Lakinya mati. Lakinya mati. Mudah-mudahan. Di si Dodo ada Dodo sial. Iya. Gua minta lagu lah. Minta lagu, Mak. Salam. Ngapain, Dek? Lagi duduk. Oh iya dulu. Ini perebutan apa? Lenong. Ada lagunya. Ada. Lenong, Mak. Ini Lenong. Lenong mana nih, Dek? Hah? Lenong mana? Nur Caang. Lenong Caang. Nur Caang. Oh, Nur Caang. Kok bacanya sinar terang sih, Mak? Iya, sinar apa? Nur sinar. Oh. Caang terang. Nur Oh, benar. Caang. Iya. Itu mah Sunda, gebrek. Ih, saya mau orang dari Pandeglang sih. Oh, Sunda, Mak. Dia mah ngomongnya Sunda. Harus kita mah sinar terang kali dia mah sinar Caang. Gua Iya, gebrek. Mak. Tolol, tolol. Gua udah sakit leher gua tolol. Di. Iya mah bener abang itu, bener kalau menilai Nur Caang. Ribet amat. Mau apa ini? Minta lagu. Ambil deh. Ngeselin gua anak nih. Ma minta lagu. Kalau gua punya laki habis lu, laki gua lu digeragot lu. Iya, Ma minta lagu. Iya. Jangan ngerepotin, ambil aja. Ambil aja. Iya, gua geblek lah. Mak minta lagu jangan marah-marah, Mak. Nih, do ada lagunya enggak nih? Oh iya, ada, Ma. Iya. Bekal bos hidung. Bos hidung. Iya. Ntar, Iya. ntar kata bos hidung. Bos hidung yang punya Mas mak liar, Mak. Iya, Mas Saman ntar pulang juga bawa baloknya gua ini. Oh iya. Jadi pulang ntar mau dibalok. Bawa balok, Mak, ntar. Bawa balok gua panggul. Hei. Kenal bos hidung mah. Udah Bawa balok bikin apa, Mak? segala rumah segala apa ada di dia mah. Iya. Semen ada apa? Semen ada. Keramik. Iya. Komplit. Ntar kita ngutang aja, Mak. Ih, jangan ngutang. Habis Minta dikasih sama dia. minta lagi. Satu keramik. Oh. Barahan Ini ya, Mak. Mak bisa nyanyinya enggak? Begini, gampang. Lagunya lagu apa? Kali jodoh nih dengerin gua. Ai, laju-laju nona perahu laju. Gampangnya dang dung ding dang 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 percet Iya, ada percetnya ya? kecerek kalau Oh, jadi begitu. iya bisa Bisa gampang. awas lu Ini lagu apa, Mak? ikutinnya lewer Mama sama anaknya begitu lewer. Terus anak tolol. Mendingan tolol makan di warteg kagak bayar. Alah, kemarin nyasar kaliwat liwat tuh gang ini gang ono. Atuh kalang tiap hari lewat jalan terus. Ya dulu lagi dipikirin. Mulutnya ibu udah kuncep kayak pak. Lewer bacotnya. Kayak mulut penyair bagaimana sih? Dulu gua jangan digodain, gua mah kalau gadoin ngacaprak. Ayo. Kenapa mak anak ya? Ai, laju-laju nona perahu laju. Dung dang ding dang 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 precet. Dodo gampang do yang ngikutin. Lama ngajarinnya begitu. Di gampang. Oh. Coba deh gampang. Deh, Coba. Deh, Tuh, dari gambang suling kromong. Pakai suling, pakai. Kromong pakai. Pakai. Keset. Pakai. Oh, satu-satu gitu ya? Iya. Iya, bisa. Awas lu nggak rencep gua tabokin. Iya. Ai, keramat apa bos hidung di kali angking. 是无命的。哎呀，你是嘛无？你个你无？哎呀，没没见啊！哈哈哈。Nyanyi mak, katanya satu-satu. Lah itu satu-satu. Maksudnya bareng gitu. Gampang itu mah. Dari tadi dong bilang bareng. Ini kali jodoh rame amat sih mak. Aduh rame, mau bagaimana? Ayo. Lama. Oh, keramat apa bos hidung di kali angkit. Woi, nyanyi. Katanya bareng nyanyi. Nongkrong di situ barang 3 tumpuk lagi. Yang enak. Oh, yang enak. Oh iya dah. Nyanyi yang enak. Buat orang alam semua. 75, 75, ikutin aja. Ini kapan? 80. Kapan nyanyinya ini, Mak? Ai, keramat apa orang alam di kali angke. Sayang, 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 bener, enakan nyanyi mau beca ya? Mak, Hah? besok pindah lagi ke Tanjung Pasir. Iya. Habis dari Tanjung Pasir ke Belimbing. Belimbing. Balik lagi ke Gempol. Gempol. Bener nggak, Mak? Iya, udah. Iya aja ya, Mama udah ikutin saya aja. Iya. Kan tolol semua kapan? Tolol ngomong lagi. Kalau gitu mendingin orang tolol, Mak ya. Gue udah kayak layangan aja ngaplak terus. Ngaplak aja. Bu, kayak bang nggak, Bu. Susah aja tiap hari, Mas Allah. Kalau nggak dagang ulek, Bang, udah nggak makan saya, Mak. Ngikutin nenek-nenek susah aja, sendeng-endeng. Mana baju udah 7 tahun begini aja. Nggak ganti-ganti tuh, ngeridit 2.000, 2.000. Oh, ini lah, kagak coba aja. Gua kagak ada kacak-kacakan tuh. Tolong. Saya mah kemasukan kali. Ai, keramat apa bos hidung di kali angke. Sayang, sayang bos hidung di kali angke. Lagi makan apa? Bos hidung pakai sayang. Sayang, sayang, sayang. Jimat apa bos hidung pakai? Siang malam bos hidung saya tangis. Ya kalau katupat saya panggang saya. Sayang, sayang, adanya. Kalau bos hidung lompat, saya yang pengen. Ah, lu mau nyanyi, Mak? Ada lu kemana? Sri, nong? Ah, lu gua kecocokan, gua dari mana lu? Emang mah ngapa cocokan? Ah, tuh nyari. Mak, Mak, kalau kecoakan apa sih? Ah, Mak. Oh, Cocokan kali, Mak. iya. Malum dia bapak mulut udah kempot. Iya, udah nggak ada giginya. Ada nggak ada giginya? Ada giginya atasnya. Aduh, Iya. gua nggak makan, lebih udah nggak ada giginya, Ini Mak. mau ngapa panggil dong? Aduh, lu udah matang nasi apa belum? Baru bangun tidur, Mak. Ini anak kapan punyanya tidur melulu. Mana berasa nggak ada, mau masak. Aduh, apa itu kosek? Mati, Mak. Hah? Mak, ini mau kemana nggak pulang-pulang ya, Mak? Empok lu kemana tahu? Iya, Mak. Kolot lu ada nggak di rumah? Tanya dulu, Pak. Mas Aman di mana? Gua udah tahu lu. Lu sama Rumah Mas Aman di mana? Iya, ini bener tuh. Ini benar. Iya. Asal yang cerewet juga dia udah. Rumahnya ada tamu, Pak. Rumahnya ada tamu. Biarin. Belakang nggak tahu gua mah diem aja. Mantu tolol. Pak, Nong Ya, gue bikin ngejeblek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada paket kali tuh, Mak. Iya, oke, paket apa? Mak. Cucu mak. Di si Menesa. Lu kemarin bisa apa? Bapak kemari, bapak lu mampusin abok. Masa manusia mati remjada. Orang mau berdua lo punya beras apa kagak? Lancong bawa motor ganti-ganti kuning, hijau, coklat. Hah? Mau jijik, jijik. Masa manusia. Kemarin mau minta makan lu. Gua kayak belangsak. No makan balok lu di depan no. Campur racun. Kekelepakan. Kamu gua sikut ini. Mak, Apa mantu? si Mujena kemari. Mujuna mana? Si Rogaya. Pan lu yang miara. Pugu iya, Mak. Ya. Mari nong. Di rumah udah 3 bulan kagak pulang. Terus? Gara-gara banyak utang yayasan. Aku itu memantu resiko lu, utang banyak apa juga. Tapi jangan kemari-mari. Kan yang malu bukan gua, lu. Duda ambil yayasannya mas saya kagak tahu begitu. Masa iya si laki yang mau bini nggak tahu? Dia mak saya kagak tahu begitu. Aduh lu nya kurang terimanya, lihat dulu nih duit apa. Raden Kumbayana. Golek gua jadinya. Saya datang kemari bawa anak saya. Iya. Terus? Yang satu Vanessa, yang satu si Barka masih bayi. Atuh di sini juga siapa yang ngurusin mantu? Saya nggak kuat mapan, saya mah lalaki. Jadi nggak kuat ngurus anak. Udah begini mantu, kalau rasanya nggak enak udah diem di sini, makan kagak. Saya nggak mau, takut ngeribetin emak. Kagak mantu nggak ngeribetin. Vanessa, ngikut sama mak kolot ya nong. Bapak mau kemana? Bapak mau ke kota, mau dagang salam lagi. Ikut. Nong ikut sama mak kolot. Ini mana beras mahal lagi. 15.000 seliter. Pan ini cucu emak. Tapi beras mahal mantu. Ih. Ayo sono ya nong. Mantoyot galak, Bang. Daripada ngikutin babak ke belang sak-sak. Dari mendingan ngikutin makolot. Nong takut ditelan, Bang. Emang gua apa menjawab? Iya, Mak. Ya nong. Nong gua gendong. Gendong-gendong tuh si Barka. Dong, Ma, dicoba. Iya. Mak, Ah, ayah pulang dulu ke sana. Mantu makan aja makan. Mak. Ada nasi goreng no yang kemarin. Oh. Masak, Mak. Nasi goreng yang kemarin. Duh, saya pamit, Mak. Iya dah mantu. Nanti mantu ya. Urus anak saya. Iya mantu. Imanat. Iya. Kalau dia udah gede, suruh cari saya. Iya, di mana mantu lu? Saya di kota, Mak. Kota laga mantu. Iya, di kota, di kampung bebek. Oh, yang kwek kwek. Iya. Iya dah. Saya imanat. Iya, imanat lu mantu. Ini lama amat kak. Vanessa. Kalau makolot ngomel dengerin aja ya nong. Lah jujur gua ngomel. Bapak mau ke kota. Lama amat nyampenya. Iya. Ini. Kalau makolot ngomel dengerin ya nong. Lalu nggak didengerin, mana siapa yang ngomelin gua? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, kapan nyampenya? Ke sono, ke Karawa bebek. Bapak. Nong sampai kaget, Mak. Lu jalan begini, Bu. Nih, Vanessa. Ya, Mak. Gua mah pengen tahu emang salahnya apa sama lu? Salahnya? Ya itu gara-gara yayasan, Mak. Yayasan. Oh. Tapi lu di sini, ada lu di sini. Emang lu tahu rumah orang tua lu? Ibu. Iya. Kemarin Nong ketemu ibu. Itu ketemu. Ibu udah kawin sama orang kaya, Mak. Ah, kawin. Tapi ngakunya nggak punya suami, nggak punya anak. Terus emak udah mati katanya. Tuh anak kurang ajar, jar ku tuh anak. Emak mau ke sono. Hei, siapa nama lu? Vanessa. Apa cucu lupa? Iya, Vanessa. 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 Iya, Vanessa. Ah. Sini, lu ngikut nggak? Anak kurang ajar, jar ku Omelin, Mak. Omelin, Mak. Gua disangka mati. Iya, Mak. Iya, anak. Lu anak. Katanya emak gua mah nggak jelek begitu. Iya. Aing. Emak disangka mati. Hah? Emak disangka mati. Iya. Mudah-mudahan. Hai. Ini si Rokaya. Iya. Gua disangka mati. Anak kurang ajar. Kadanan dia tiap hari datang mah. Hah? Ngeliat orang tua sehat apa kagak? Makan apa kagak? Anak kerem jada tuh anak. Iya malu, emaknya jelek, emaknya tukang beca. Dia? Oh. Itu yang ngatain lu siap? Ya, ya. Nggak boleh jadi nggak ada aku, Mak. Di rumah. Biar baik. Lu di rumah. Orok si Arab sana. Berkah. Si Berkah. Ya, Berkah. Lu susuin. Rumah gua kunci. Sarap lu. Bagus juga. Dulu rumahnya ya. Bagus ini. Coba Mak nanya Mak. Salam. Iya iya. Ini rumahnya bener, rumahnya saya. Iya emang rumah bener ini. Rumah bener. Iya bener ini nih. Rumah bener Mak, iya. Coba Mak, assalamualaikum Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Saya tetamu. Nggak nanya. Siapa Mak? Nggak nanya katanya. Nggak nanya. Coba lagi Mak. Assalamualaikum. Salam. Saya Mas Aman. Ih, bodoh amat. Ini saya gitu. Besan. Ini saya. Siapa? Tetamu. Bang Beca ya? Bang Beca. Saya Mas Aman. Ini dia. Ini lakinya. Anak lakinya. Hai. Gua geli ngeliat dia. Hai. Sembur. Mama ngempos. Ngempos ngempos. Numpang nanya, Dek. Oh, boleh. Saya kemari juga nyariin anak saya. Kenal? Di mana hilangnya, Bu? Bukan, ih, bukannya hilang. Kali ada kenal. Saya mana tahu kalau siapa namanya? Mas Aman. Oh, nggak nanya. Nanya muda. Jadi Mak Saya. nyari anak Mak. Iya. Tuh, Nong. Rokaya. Juragan, ada tamu. Rokaya, nih anak. Rokaya, emak. Nggak kenal. Eh. Abang inget nggak? Inget nggak, Bang? Apa? Jangan kau ngaku tukang becak. Hah? Itu anak saya. Kalau bukan anak saya nggak saku. Dari mana beranaknya? Bohong dia, Mang, bohong. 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 Dari mana beranaknya? Ini. Itu mah selang becak. Ada selangnya. Rokaya. Mak. Apa rogaya-rogaya? Nenek-nenek jelek, peot, pulang. Jangan ada di mari. Ini anakmu. Nggak punya anak saya mah. Ai ai, lu kapan lu kapan? Kan lu nggak ada mudanya aja nong, ada tuanya. Ini anakmu. Yang tua mah emak udah peot, udah jelek bau. Tapi ini anak lu, ini cucu gua. Kan lu anak gua. Saya mah nggak punya emak, saya udah mati. Masa keluak gua orang asem. Udah pulang, pulang, pulang. Ai, ini anak. Katanya ibu mau pulang. Ini pulang katanya. Besok, pulangnya besok. Udah sana udah. Pulang, udah pulang, besok saya nyusul. Bener-bener lu nggak ngaku. Nggak apa-apa, pulang, nggak mau ngaku. Minta duit dulu. Mau pulang? Iya. Bukan dari tadi. Tadi gua belum diberesin. Bener-bener lu nggak ngaku. Kagak, nggak punya emak, nggak punya anak. Ayo kecil gua pejet kayak mampus lu. Udah nggak ada aku mah nggak apa-apa. Udah pergi, nenek-nenek jelek. Pulang kemana lu? Ayo pulang kemana lu? Lewat kampung Melayu. Gua ngikut bareng. Itu mah apa namanya? Udah biarin. Udah pulang. Ih lama nih nenek-nenek nih. Pulang, pulang, pulang. Lama. Siapa itu? Siapa itu? Siapa? Oh ini suami saya. Hei, bekal lu mantu. Bekal lu mantu. Ini mas siapa? Enggak ada, enggak. Hei, mau kemana lu? Woi, panas dulu dia hari. Ngeces tolong. Itu orang nyasar, papi. Orang nyasar? Iya. Oh. Juragan. Ya. Masalah ini saya nggak tahu menau. Saya sudah tahu semuanya. Papi, kita tidur yuk, tidur yuk. Enggak usah ngomong papi-papi. Papi, saya di atas, papi kuat. Kagak perlu. Tidak kusangka. Kenapa? Namamu jenang aku Rogaya. Oh, rupanya kayak gitu. Aku bilangnya nggak punya orang tua, nggak punya suami, nggak punya anak. Yang itu datang siapa itu? Tidak kusangka di balik kecantikan wajahmu yang begitu aku kagumi. Cantik lah, nggak sombeng mah cantik, weh. Ternyata tersimpan sifat tercela. Kau tidak setia. Kau wanita terkutuk. Sekarang mau begini saja, Mujenah. Sebelah kaki lu jangan injak, sebelah mata lu jangan ngelihat. Mabur dari rumah tangga gua. Oh, ceritanya nyusir saya. Jelas gua usir, orang tua lu aja diusir. Saya suruh pergi. Pergi. Ih, siapa yang doyan sama lu? Gua juga mau pergi. Pergi sana. Gua masih laku, masih muda. Sana. Gua mau jualan kopi. Pergi. Gua disuruh juga mau pergi. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, grup Sinar Terang selamat, penonton selamat. Kami berhenti dengan hormat, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.